Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile aijja 20 tarík February 2025. Tóile añí aijja foila cúrur mazé ziyánor uore hotá hoiyúm. Ruáingga koumor kiyólla engori Ruáingga koume de asé silent mode, nizam mari roiyé. Arjentinar kourottú burukor president Thungkine de asé late goríyore nelaiyé de warrant, arrest warrant, Bormar, fura Borma óite cúru gorí Mog foijjonto beggún de asé tarár matá hóraf ói giyé goi, taráre de asé gúm háram gorí felaiyé, taráre, tarár hána hóraf gorí felaiyé. Tóile eben Thungkinor against or mazé fura media óite cúru gorí Bormar NUG óite cúru gorí Mog foijjonto de asé Bormar military óite beggúne de asé kengori zar zar bote tete basibó, tará de asé, taráttu uggúa de asé, yó giyé goi, kiyé lawyer hire gorér, kiyé de asé, kisimor kisimor de asé statement ókkol nelar, media ókkol tará de asé coverage der. Tóile e thaimot zodi Ruáinggar youth ókkol, nojuwan ókkol, Ruáinggar zodi murubbi ókkol aijja zodi tuáñra cúp ói táko de óile, Thungkine goijjé de tolla tuáñra cúp ói roiyó de né? Buruke goijjé de tolla Bormar military Min Aung Hlaing óite, Aung San Suu Kyi óite, taráre dóribolla arrest warrant nelaiyé de tolla né tuáñra nizam mari táikko de? Military re no dóra foredde né? Ruáinggare genocide goijjé de taráre dóribolla nelaiyé de tolla né tuáñra nizam mari roiyó de? Tuáñrar organization ot de, tuáñrar politics, tuáñrar de asé nengeyér de asé strategy plan, pre-plan hondilla, tóile añárar ot fai. Tóile tuáñra beggún Bormar government or favor or manúic ókkol, ze organization ókkol aijja tuáñra aijjó foijjonto Thungkinor sáñt or mazé aiyóre taráre de asé sáñt di no zor. Thungkine de asé cúde buruk ekzone fura Bormar loiyóre de asé mukabela goittó né? Híbaye zeddúr fare eddúr politically híbaye case kúliyóre taráre arrest warrant nelai diyé, aijja híbar uore de asé kisimor kisimor personal attack ókkol aiyér. Military ttu aiyér, NUG ttu aiyér. NUG misunderstanding hoór. NUG hoódde ki, de asé, yiánore zene fare ene Aung San Suu Kyi re do tin zore de asé cancel gorók, en hoór. Honó halotor mazé ói no fare. Tóile 2015 óite 2020 foijjonto NLD r government ze thaimot Ruáinggare genocide goijjé, Ruáinggare 2016-17 de asé zin operation ókkol solaiyé, tóile zibá niki mass operation solaiyé, in thaim íbar mazé U Tin Zo zibá president accíl, president or de asé order loiyóre thaim íbar mazé de asé operation in sola foijjé. Special de asé baró military ókkol foóñsa foijjé, commandos ókkol foóñsaiyé, ebe Rasidong or mazé 500 commandos foóñsail, e thaim or mazé Mondu Busidong or mazé házar házar commandos foóñsail. In beggún order hár? U Tin Zor order. U Tin Zo president accíl, president or de asé sign loiyóre operation nela fore, military operation nelaite. Tóile aijja taráre aijja thaim íbar command dóiya, thaim íbar mazé de asé sáñt dóiya, inore de asé arrest warrant nelaiyé de, yiánor mazé Ruáinggattu ocánti kiyólla ói giyé goi? Thungkinore sáñt dibolla, Thungkinor nam dóribolla, buruke goijjé de yiánore kobul goríbolla razi no ódde manúic ókkol. Fura Bormaye de hoódde ki Thungkine goijjé, buruke goijjé, tar loiyóre hodún interview, hodún yá ókkol soler. Tóile thaim íbar Ruáingga ókkole kiyólla tuáñra aijjó foijjonto inor mazé fully de asé sáñt di no faror? Tóile buzá zadde Ze organization ókkol Rohingyar dase insáfolla duñredde, tarár sát di no faror, tarár loiyóre miliyóre, taráre dase át át milaibálla toiyar ói no faror, manúic ín Bormar military ókkolor favour, military ókkolor sáti manúic de yián añára buzí farir. Clear hotá. Ó Rohingyar nojuwan ókkol, Rohingyar am manúic ókkol, maa boináin ókkol, baf báiyain ókkol, tuáñra furafuri dase, zetará tuáñralla buliyóre sóiyi ham gorér, zetará aijja dóribolla warrant nelar, taráre sát do, tarálla dua goró, tarálla maa boináin ókkol, tuáñra tarálla dua goró. Tóile ehón Bormar military ttu dhore dhori giyói. Tará kisimor kisimor tará rasta ókkol tuwar. Tóile Bormar eben Mog foijjonto in. Kiyólla muúntu ehón zettót mazé Argentina ttu arrest warrant nelaiyé, tóile ICC ttu yó nelaibó. Tóile ehón zedún fact finding mission ókkol asé, IIMM, Nicholas Koumjian, íbar dase Mogor uore hóbordari goijjé kiyólla, e terrorist group tará dase Rohingyar murder use gorédde, Rohingyar murder gorédde, Rohingyar dón sompotti hári félai de, Rohingyar gór bari fura di félai de, Rohingyare hondilla daily basis dase torture or mazé raikké de, genocide or, ongoing genocide or cíkar gorédde, ín beggúne dase dekór. Tóile ehón IIMM or dase zibar head asé Nicholas Koumjian, híbar dase ze statement, Mogore hóbordari donor. Tóile Mogor terrorist group or mazé tará dase involve ói zaibó goi. Tóile muúntu aiyédde ere ICC r dase ziba niki warrant nelibo híbar mazé óito fare Mogor dase involve tákit fare. Tóile etolla hoóidde ehón Rohingyattu, hár ek ek zonottú, hár ek ek báiyain ókkolottu, maa boinaindottu. Tóile añárar zetará Rohingyar hero ókkol, zetará Rohingya koumor dase justice or aní dibolla duñrer, tóile taráre sát don. Ze zendilla faro, zetará moral support gorí faro, muke support gorí faro, dilottú dua gorí faro. Tóile tuáñrattú thaim íbar mazé furafuri ze ziyántu faro yíantu Bormare muk báñga juab don. Bormar ókkolore, military re, NUG re, Mogore muk báñga juab don. Yían hár ek ek zonor hók. Refugee camp or báiyain ókkol tuáñra hucíyar ó, tuáñra toiyar ó. Tuáñra nizam mari no táikko, tuáñra support or mazé aiyó. Tóile Rohingyar kessú kessú maincé Tungkine kiyólla Borma military re dóribolla arrest warrant nelai de yíanore bordac gorí no failleyó, kintu házar házar lak lak Rohingya maa boinain ókkol kemot decór bútore, decór baáre, beggúne dase insáfor entezar gorédde, tará dase sairiyé, tará dua gorér, kintu añára recently dekír kessú maincóttu dase obordac óiye, kiyá military favour or manúic de tolla, military sát ói manúic de tolla buli tará tu obordac ói giyé de. Kiyólla añárar military kiyólla dóribo endilla wa. Kiyólla military foicá do, military dase lobby loi soledde manúic ókkol hodin kessú organization ókkol asé ze tará nizam mari táke de organization in area. Tuáñra buzíbolla buli yían dase añí clear goríbolla sair. Lekin incállah, summa incállah, burukor fúañti, uthunkinor fúañti, fura Musulman maa boinain beggún asé, baf báiyain beggún asé, tóile honó osubida no óibo, incállah, summa incállah. Zendilla ehón arrest warrant nelaiyé endilla Bormar dase Min Aung Hlaing group inore dase incállah dóribo, yó dóribo, tuáñra ankorib dekíba. Zendilla taralla red alert zari óiye, endilla notice zari goijje, endilla tarare dóribo, yó dóribo, incállah, summa incállah. To aijja añí ziyánor uore discussion goijjum, yían loi zebilla Allar waste, koumor waste, koumor mofator uore hoiyum, honokkor uore criticize odda, honokkor uore hekarot odda, noforot goriyore no, rule of law r bútore hoiyum, ziyán hoiyum, yían koumolla buli hoiyum. Tóile criticism óileyo, kintu rule of law r bútore tákiyore hoiyum, kanunor dairar bútore tákiyore hoiyum. Yían Allar waste loi zebilla hoiyum. Tóile First of all, Rohingya koumor bútore advocacy gorók, lobby gorók, activities gorók, koumolla ham gorók, ze zintú gorér, intú koumolla bálagan saádde. Honikke bura nosár, koumore hótom goríbolla nosár, íba zibá óibo. Tóile mehénnot kucíc bicí báiyainde gorí zar. Ére bútore last foijjonto Rohingya koume result, notija ókkol fadde onora dekór. Ére bútore foila cúrur mazé zodi añárattú hoó foredde óile, añárar Burmese Rohingya Organization UK, BROUK hoódde ítara, ítarar zibá ukketa asé, U Tun Khin, ibáye late goríyore, case file goríyore, Argentinar court or mazé jurisdiction or uore sabut odda document ore pec goríyore Bormar Min Aung Hlaing group 25 zonolla buli dos odda tin zoite Min Aung Hlaing, Saw Win tara beggúnolla buli tarare dóribolla arrest warrant nelaiyé diba honna BROUK. Tóile iín koumolla buli ekkán bála road or mazé uiththé dé, bála ekkán ham gorí zadde, bála hamor notija ókkol foódde. Tóile fura koumottú tarálla buli dua gorón sa. Fura koumottú dua gorón sa. Tóile taráre hár woktor mazé yadgari rakón sa. Tóile añí recently añárar ARU, Arakan Rohingya Union buli hoi, Rohingyar mother organization, Rohingyar umbrella organization. Tóile tarár mukóttu Rohingyar ekkán dhoóñr preparation, Rohingyar ekkán dhoóñr dase kamiyabi kucícor zoriya aiccé dé, yiánor ekkán dase añí appreciation no fai. Tóile yiánor mazé bicí sewon za goijjé mani bicí dilor mazé ar deeply concern goijjé yiánore. Uggúa mojlis, uggúa meeting or mazé zodi héndilla ekkán hamor appreciation no goré óile, Rohingya koumor ekkán kamiyabir mazé, Rohingya koumor ekkán justice or dase door open óiye dé ére. Yiánor zodi appreciation no óile, yiánor mazé dase añí bicí concern ói. Tóile ekkán. Ar secondly, Rohingya koumor uggúa umbrella organization. Tóile aijjó foijjonto dase tarár ze ekkán hamor dase rasta buli hoór. Tóile yiánor mazé, tóile Rohingya koume ehón foila primary level goijjé ham, baade dase high school level goijjé. Tóile kintu dase university t foóñice goi last dorojar mazé, final. Tóile ehóno Rohingyar oinno oinno yá ókkole result ana cúru gorí felaiyé. E time or mazé de zodi Rohingyar ziba niki umbrella organization buli hoór, íbaye zodi aijjó zodi hotá uán hoódde óile, añára dase Bangladecor mazé añára ham goríbolla buli añára dase noiya goríyore añára ham goríbolla saáir en hoódde óile, yián dase koumolla buli dase ekkán bukami. Añáttu dase uggúa obuz, aijjó foijjonto dase an institution ola endilla mikká dahá giyé. Añár ekkán analysis oddo, añár dase common sóuttu añí dase báfiyoré, añáttu dase yián endilla ekkán dahá giyé. Oinno oinno party ókkol, tonzim ókkole zodi final or mazé foóñsai felaiyé óile, ARU hoódde íba Rohingyar umbrella organization zodi aijjó primary level ham goríbolla añára saáir en hoódde óile, yar age tará office dil, nakam óiye, fel giyé goi, íba bon ói giyé goi, yá hoódde añára abbar Tóile íba ARU r ofis no. Tóile íba ziín ofis Bangladecór mazé gorér, iín honó ARU r loiyóre honó involve no. Hín oinno oinno zagar, oinno oinno decót zetará activities gorér, ítara Rohingyar center ore dase, Rohingyar dase youth ókkolore dase, muúmikká nibolla, tóile tará Bangladecór mazé ham ókkol gorédde, eçe dase ARU involve ór, añára yó dase eçe sáat dir goi en hoódde. Lekin aijjó foijjonto ham inor honó baseless hoilé honó dase yá sára endilla hodin hotá ókkol. Tóile yián Rohingya koumolla, tóile Rohingya koumor bútore aijjó hotá iín loiyóre Rohingya koumore buz di fare de, Rohingya koumore hoiyóre blame gorí fare de, Rohingya koum yattún aró bála buzó yá Rohingya koum ókkol. Rohingyar hár ek ekzone Bangladecor refugee camp ottu duniyar dhoóñr dhoóñr media ókkolor mazé interview ókkol der. Dhoóñr dhoóñr manúic ókkolle direct link gorí ham gorér. Tóile yián no dekí. Ar añárar dase ARU r zibá niki temporary DG buli hoór, tóile añárar íbar torfóttu ze hodin niki hotá ókkol aiccé héçe bútore Bangladecóttu zibá Rohingya ókkololla, refugee ókkololla zibá niki uggúa special advisor banai diyé Holilur Rohman. Tóile íbar loiyóre hóde añára hóde manúic de feçaiyí, hóde hotá hoówa bái. Tóile íba refugee camp ot foittó din za íba. Íbar loiyóre manúic de feçaiyóre dol óiyóre hotá hoówa foré de duror. No, íba refugee babute íba dase, refugee camp ot mazé zar, refugee maincór loi boi boiyóre hotá hoór, refugee góre góre zar, refugee fara fara zar, refugee block e block e zar, hotá hoór, tóile refugee ókkolor crisis íbar. Tóile añárattu eddur normal, eddur low level ot zaiyóre, ebbar nisor level or mazé añára zaiyóre, dase hotá hoówa forer hoilé Bangladecór uggúa dhoóñr government loi hotá hoirer hoódde no. Bangladecór Doctor Yunus loi añár loi hotá soler en hoiyé de no. Tará ziín niki upodeshta ókkol asé, minister ókkol asé, wongri ókkol asé, tarár loi hotá hoirer en hoiyé de no. Tóile Holilur Rohman, Holilur Rohman zeddur Bangladecór Tripura RC zibá asé, íba yó edduilla. Tóile endilla ekkán mamalar mazé, tóile añárattu ehóno añára aijjó eddur nise no, Rohingya age giyé goi. Tuáñra eddur nise mazé Rohingyare dahá ódde, Rohingyar tuáñra dase hamor, tuáñra baseless, tuáñra dase Rohingya hamor. Honó ekkán dase rastar uore, road or uore, Rohingyar road map hoódde iín tuáñrattu, Rohingyar strategy hoódde iín tuáñrattu, héçe bútore añí kessú no dekí. Tóile tuáñrar ze niki, tuáñrar speech, tuáñrar hotár mazé, kiyólla añáttu criticize goríbar añáttu right asé. Tóile añí yiánor uore clear gorí dé, koumore clarify goijjum añí. Yar baade añárattu 2011 lótiyóre ARU ye dase duniyar mazé Europe or mazé office dibolla hoiyé de OIC. Tóile aijjó foijjonto zodi 2011 óite 2025, tóile ho bosór, 11 óite 25 óile ho bosór óiye? Eto bosór zodi Rohingya koume aijjó foijjonto ekkán ARU hoódde íbaye office diyóre Rohingya koume bolke faida no fa óile, tóile Rohingya koumor dase nakam de yiánor dahá zar, ARU r honó ekkán activities dahá no zar. Tóile añí arekkán clear gorir. Tóile añárar ARU r dase temporary DG ttu ze ekkán asé ki báiye, ARU r Congress olla beggúnore milaiyóre dase ARU r Congress goríyum, zaga select goríyum, tóile noiya DG select goríbo, basíbo, en hoiyé de, yiánor añí appreciation goijjí. Lekin mukóttu hoó loi, practically gorá loi, borabor zodi ódde óile appreciation or dase layek ódde. Tóile, etún foijjonto añárattu yó, añára yó, ikká yó saiyum kiyólla, yián ekkán Rohingya koumor amanot, Rohingya koumor hók. Tóile zodi hár elakai, hár dase takkar manúic ókkol loiyóre zodi ARU r Congress goijjé óile, yián mazé ARU zodi hár uggwá manúic, party ókkol, activist ókkol, bála zane ókkol, beggún zodi participate ói faijjé óile, zodi by voting zodi vote goríyore, zodi noiya DG basíbolla der óile, Yíanore añára appreciation goijjum, yíanor mazé Rohingya koumor ARU amanot Rohingya koume firai faibo. Etún foijjonto añára entezarot así yó, yíano añára clear goríbolla sair. Tóile ar barbar gorí hoóir añí, Rohingya koumottú ehón, Rohingya koumor foila cúrur mazé ehónor thaimot ziín niki duniyar pressure ókkol Bormar uore beci, warrant ok goijjé, fé warrant nelai diyé Argentinottú Tonkin sábe. Tóile Bormar Min Aung Hlaing group, Bormar dase ziín niki hár organization ókkol, taráttu ehón Rohingya koumore átot loibálla, Rohingya koumore cánti daháibálla, dórmor nirofekko daháibálla, tóile borabor ze right diren hoibálla duniyaire, tóile tará dase bout dhilla torika ókkol ehón thaimor mazé tokoriban beci manúic dase ziyól ókkolottu eri der. Tóile ehón Bormar mazé Kapsali hoilé Bormar mazé ehón radottún aró rad, maincé háito no far, loito no far. Tóile uggúa kanuni organization zodi ARU óiye dé óile tuáñrattú taráre modot gorón sa, Aikkafor mazé manúic beci dukkót. Tóile ziyólor manúic aní Aikkaf dibo, tóile Mondu Bosidongor mazé manúic ín aiyón, kiyólla Mog bagir rastar mazé, Mog bagiye zodi dase Bormar iyare zodi ore omainno gorí, deny gorí ore zodi, kiyólla ehón Aikkafor mazé Mog bagiye maredde, dhoór dhoór hámela ókkol gorér, ínor zoriya eçe manúic ókkol lorasora bon ói giyé goi, hána lona bon ói giyé goi, háiddo ókkol aái no farer, dase sar saman ókkol aái no farer, manúic ókkol zomi loiye, ínor mazé maincór hálot beci hóraf ói giyé goi, thaim ibár mazé Aikkafor mazé modot gorón sa. Tóile ehón zodi 57 decór umbrella organization zodi silent mode ói roiye dé óile, taráttu zodi eçe zodi modot no fadde óile, tóile yián ekkán Rohingya koumolla dhoóñr ekkán dase nainsafi óibo, Rohingya koumor hók mari óibo. Tóile añí aró clear goríbolla sair, Mongdu dó Bosidongor mazé tóile Mog bagi ókkole kessú kessú fara ókkolor mazé manúic ókkolore gólai diyé. Zeén niki Mongdur mazé dase hár ekkán farar mazé gólai diyé. Tóile kessú kessú manúic ziín accíl, iínore wafes fara zaito diyé. Eben e foijjonto Kaendong hóde Sidda fara ziyán asé, yíanor mazé ekkán baade Mongdur mazé oinno fara ókkolor mazé manúicore zaito diyé, zeddúr fare eddúr. Tóile Kaendong hóde yíanor mazé kiyólla, yíanor mazé dase military yó bum garai dase, Moge yó bum garai dase, zaga yíanor mazé manúic ítara yó dhorar, tará yó no zar, tóile maincóre yó goilto no der. Tóile oinno oinno farar mazé zeçe safety mikká dahá zar, eçe eçe manúic ókkolore zaito diyé. Tóile endilla dase Bosidongor elakat ó, tóile ziín niki manúic ókkol oinno oinno farat accíl, iínore kessú kessú maincóre thoónot goilto diyé. Tóile manúic ókkol bicicca maincór gór bari to zali giyé, fura de félaiyé. Tóile zeçe zeçe asé endilla endilla zagat zaiyóre manúic ókkol túramura goille goi. Tóile tará hána hoçé, tarár faní hoçé, tarár ocód hoçé, tarár bout dhoilla crisis. Tóile thaim ibár mazé zodi Rohingyar umbrella organization eçe zodi modot gorí no farer óile Rohingyalla dhoóñr ekkán lussani. Tóile 57 decór dase support loiyóre zodi, hát bukot diyóre zodi, boi tákiyóre Rohingya koumore basai no farer óile, relief di no farer óile, Rohingya koumore háiddo di no farer óile, Rohingya koumore kessú gorí no farer óile, basai no farer óile, nakamiyabi íba zibá óibo, íbattú nize baade resign gorí, ar uggúa noiya Congress goríyóre jolti uggúa ARU r DG select gorí, zetará body banaiyóre, zetará welfare ham gorí fare, zetará modot foóñsai fare, zetará dece bidece zaiyóre magi fare, loi fare, aníyóre decor mazé foóñsai fare de, endilla Rohingyar dase umbrella organization or body banaiyóre, committee banaiyóre, endilla modot ókkol foóñsan, yián beci important. Tóile ehón Mog bagir tarár bolbola beci, hítara eben Bangladecór zailla ókkolore dóri loi zargói. Rengumottú, Pocchimottú aiyédde cíp ókkol Bangladecór bondorot mazóttu dóri félar. Tóile endilla cíp ókkolore dóriyóre mal samana ókkol tíya gorái félar. Tóile tará dase Mongdu zibá niki corridor asé, bondor asé, íba loi Bangladec loiyóre bebsa Mog bagir andare goríbolla tará furafuri kucíc gorí zar, tóile tará lobi yó solai zar. Tóile endilla hálotor mazé ehón Rohingya ókkolor hálot ki óibo de? Rohingya ókkolor mustakbel ki óibo de? Iínoré añára beggúnottú báfiyoré hámaka ekkán solution tuaiyóre bála ekkán decision loi fara onsa, yián Rohingyar hár eggúa moloi mastor, Rohingyar activist, Rohingyar baf ókkol, buzurg ókkol, siyasot ola ókkol, Rohingyar beggúnottú youth ókkolottú miliyóre Rohingyar dase mustakbelor, Rohingyar defense systemoré dase mozbut gorón, yián beci important en hoito mone hoó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.